Khelifi. Zet de bal staan in. Nou, Tejin. Sevik skallar á Huitema. Hún með skot og skorar. Fyrsta markið í þessum leik. 1-0 fyrir heimakonur. Og það var Jordan Huitema sem skoraði markið. Við skiptum væng núna, hún og Agla María. Mínútu bætt við hennar fyrir hálfleik. Hér er Áslaug Munda, hann algast víta teginn, hann er klæðast í varnan. Sendi ekki fyrir á Bæðli Björn Þorvaldsdóttir. Jafnar metin hér í uppbótartíma fyrir hálfleiks. Tíunda markið hennar í meistaradeildinni í vetur. En virkilega vel spilað hjá blikaliðinu. Fjóla vann boltan. Og Áslaug Munda tók svo svakalegan sprett fram vinstri vængin. Setur boltan svo bara beint fyrir það sem Berglind Björg er á auðum sjó. Og skorar af miklu öryggi. Það finnst að vera Alexandra sem tekur hlaup þarna í áttina nærstönginni og dregur með sér varnamanninn af svæðinu. Það sem Berglind Björg lúrði eins og gammur og stórgóður endir á fyrri hálfleik hjá Breiðabliki. Glass. Og Glass heldur bara áfram og sendur boltan svo eiginlega í Búsa. Heiðdís stoppaði það en þá kemur Samanian. Og Samanian á Huitema. Hárn ákveð sendi frábælega spilað. Já, Samanian og Jordan Huitema skorar annað markið sitt í þessum leik. Paredes. Og Paredes finnur Diani með hár nákvæmni sendingu. Og Diani skorar þriðja markið rétt í blálokin.